Ti pangarig na puyiswa may papan iti adipen adi mamakawan. Napan ni Pedro kini Yiswa ket nagsaludsod. Apo, mamin ano ka di, apakawanek ni kabsat ko, ngagbasbasol kanyak. Mamin pito nga ta, insungbat ni Yiswa. San laeng ang mamin pito, nudiket, mamin pito pulo a pito, takastoy ti pakayarigan, ti pagarian ti langit. Aday di may isang ari, anang ikudeng, ang makikwinninta kadagit agsirsirbikin kwa na. Ini mangrugi ang makikwinninta, inyagdakin kwa na ti may isang adipen, ang nakautang kinkwa na, iti 10,000 at talinto. Awan umda sa pagbayad na, imbilin nga rod ti ari, ang mailako akas tagabo, agraman ti asawa na, dagiti anak na, ken mailako amin asa ni kwa na. Iso nga nagparintumen ti adipen iti sangwanan ti ari ket nagpakpakasi akon kunana. Anusan nakpay kumaapo? Tabayadak tumot lang kinka ti utang ko. Nasyan ti ari iti adipen ket pinakawan na ti utang na sana pinagawid. Hindi nakarwar ti lalaki nasarakan na ti pada ng adipen ang nakautang kinkwana iti sangagasot a dinaryo. Tiniliw na sa nabinagbekkel, kit kinunana kinkwana. Bayadang ti utang mo kanyak, kuno saan? Nagparintumang tinakautang kinkwana, kit nagpakpakasi, akon kunana. Ano san nakpail ko magayem? Tagbayad ak tumot lang kinka. Di na pulos pinatgan tikid daw tipada ng adipen, kit pinaibalod na kitdi, agingga ang mabayadan na, ti utang na kinkwana. Nagladingit dagiti daduma, ini naamuanda tinapasamak. Napandaim pulong iti ari ti inaramid na iti pada ng adipen. Iti kasta, pinaayaban ti ari ti adipen. Ket idi naidatagan iti sangwanan na, kinuna ti ari kinkwana. Nagdakas kakit din nga adipen. Ammummet a pinakawan ka, may panggap ka dagiti adu, nga utang mo kanyak. Gapo ta nagpakpakasi ka. Rebeng mumut nga road kuma. Akinasisyan, di padam nga adipen, kasmut iti panangasikin ka. Iti napalalo a pungtot ti ari, pinaibalod na kitdi ti adipen, adi na makawan, tapno madusa, agingga ang mabayadan namut amin, nga utang na. Kalpasan na, kinuna ni Yiswa. Kastanto, ti aramidan ni Ama a Diyos sa dilangit, iti tunggal may sa kada kayo, no iti puso yo, san yo apakawanen, ni kabsat yo, kadagiti kamalina. Ti pangarig na puyiswa may papan, iti baknang amaag. Ada may sa lalaki, anay talong sadyay ang nagkuna kini Yiswa. Yiswa, bagaman iti inauna kabsat ko, alalaki, abingayon nanti sanikwa, ngayon patawid kada kami, niya mami. Insungbat ni Yiswa, siya sino aya? Tinangtod kanyak, iti kalintegan, amang ikadeng, unumang bingay, titawid yo, ngagkabsat. Aganlad kayo, iti amin akita, ti kinaagom. Tatinapudpud no abiyag, ti tao, saan ang maibatay, iti sanikwana, dito lubong, uray no kasatno kadakkel, ti kinabaknang na, dayta, ito abiyag. Sinarita na daytoy a pangarig. Aday di may sa abaknang, anawadwad unay ti apit na kensan sa nikwana. Kinunana iti bagina. Anya nga ta, taramido? Taawanin tumanay. Apagipumpunak kadagiti amin nga papit ko. Ay, amukom. Mapankuntugayang rakraken dagiti sarusar ko. Ket mangbangunak to kadagiti dadakkel apagipumpunan dagiti amin nga apit ko kensan sa nikwak. Ket sakto ko naen iti bagi. Naggasat kakit din bagi. Tadda amin ditan dagiti masapsapur mo iti adu at tawtawan. Tiaramidim lang aginanaka. Agbusog kakit di kadagitag kakaimas sa makmakan.
Uminom ka, iti kapkam ni kam. Agrag sa kalatta, iti kayat mo, apagduyusan, takararwam. Ngem, kuna ti Diyos kinkwana. Sika, tawa maag, itamot lang ang rabi, matay kan. Ket amin dagitoy nga urnong mo. Siya sinon to, tagtagi kwa, kadakwada? Ibagak kada kayo, kas tanto ti pagbanagan, dagiti tattao, nga gurnong, kadagiti adu, asan sanikwa, ngagpaay kadakwada, iti daytoy abiyag, ngem, napanglaw damet, iti imatang ti Diyos. Ti pangarig ni Apo Yiswa, may papan iti balo o babae, ken iti huis. Sinarita pa'y ni Yiswa daytoy a pangarig, kadagitad adalan na, tapno isuro na ida, masapul ngagkarkararag da akan kanayon, kundi da pulos pukawon tinamnamada. Kinunana, aday di maysa nga huis, iti maysa nga ili. Nga iso, maliplipatan na ti agbuteng iti Diyos. Ken awan, rarauman na, kadagiti pada na a tao. Iti daytamot lang nga ili, adda ti maysa abalo a babae, amasansan ang makmapan iti dayta a huis, akun kunana. Pangaasim, Apo Huwes, tatulungan nak, matkuman, amang tuntun iti kalintagak, iti kabusor ko. Nabayag at simpo, asaan ngin kaskaso ti Huwes. Yung kamudyanan na, nakapanunot-nut lang iti nasayaat, ket kinunana iti bagina. Nupay adon at awon, ajak mapanunot, tiagbuteng iti Diyos, ken awan raraumot, a tao, nupay kasta, gaputa mauma akong, asing singaen akang kanayon, dahiti abalo a babae. Ala, patgak man langen tidawdawaton na, tapno sumardengen ngumumay, amang ririribo kanyak. Kalpasan na, kinuna ni Yiswa, kadagitad adalan na. Nangagyo, ti kinuna tinakilo ahawis. Dinto ayan ang nangruna, nga ramiden ti Diyos ti langit, ti kinaustisya, kadagiti pinili na, nga mauawag kinkwana, iti aldaw kun rabii, ket addan tulat anusan na kadakwada. Kunak kada kayo, nga ramiden nanto ti kalintaganda adagos. Nupay kasta, into nagsubli, ti anak ti tao, addan to pay lang aya masarakan na pamati, diti daga. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. When my way grows dim, precious Lord, lead me on. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand when I start to fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Ti pangarig na po Yiswa, may papan ka iti mangmangged iti kaubasan. Mayarig ti pagarian ti langit akastoy. Adamay sa tao, anasapsapa launay, anapan nagbirok, iti tangdanan na ngagtrabaho iti kaubasan na. Nakitulag kadagiti tattao at tangdanan na titunggal maysa kadakwada, iti maysa abagi ti pirak. Sana imbawon ida ngagtrabaho iti kaubasan na. Iti alas 9 iti bigat, napanmanen iti tindaan, ket nakita na dagiti sumagmamano a lalaki, nagtaktak der sadyay. Kinunana kadakwada. Umay kayo mo't ag trabaho, iti kaubasak, taited ko ti rumbeng at ang danyo.
Napanda nga rod. Rimuar manen ti lalaki. Idi alas 2 iti malam. Ken kastamet. Idi alas 3 iti malam. Idi dandanin alas 5 iti malam. Napan iti paglaklakwan. Ket nakita na ti sumagmamano a lalaki ngagtaktakder. Kinunana kadakwada. Apay, nga dadadaulin nyo lang ti panawin nyo, ngagmalmalum kayo, nga daditoy, latta, ngagtaktakder. Insong batda. Awan nga minti trabaho mi. Kinuna ti lalaki. Umay kayumot nga rod ag trabaho, iti kaubasak. Napanda nga rod. Idi madanon iti sumipnget, kinuna ti akin kukwa iti kaubasan, iti katalip na. Ayabamon dagiti mangmangged, titud mo titang danda. Irugim nga itkan dagiti naududi asimrek. Natangdanan iti ordinaryo as sildo, itagmalmalem iti tunggal may sa trabahador na. Uray kadagijay nagtrabaho, iti alas 5 iti malem. Idi napan dagiti una anayaban nga agtrabaho, manipod iti bigat, tapno alaen dati tangdanda. Impagarupda ngad adu, tiawaten da atangdan, ngem dagiti naududi anayaban. Ngem naamuanda, nagpapadamot laeng gayam tigatad, ti maited tunggal may sa kadakwada, uray pay dagijay, naududi asimrek ang nagtrabaho. Nagreklamo nga rod dagijay imun una ang nagtrabaho, ket kinuna ti may sa kadakwada, itakin kukwa iti kaubasan. Agasem, may salang oras mo, ti panagtrabaho dagiti na udi asimrek. Nungda kami ang nasapsapa na banbandugan, ang nagtrabaho iti nagmalmalom, ang nagibibtor iti pudot ti init. Impadampay laeng mo iti tangdan mi, iti tangdanda. Kinuna takin kukwa iti kaubasan, iti may saka dagiti nagreklamo. Gayem, san kamutket nga sinaor? Immanamong ka nga matangdanan ka iti ordinaryo asildo itagmalem. Sanaya? Alaem nga rudon titangdan mo, ket agawid kayon. Pagayata, nga ipada, titangdan mo, iti tangdan ko, iti naududa simrek. Awan ka di ti kalintagak, amang gasto iti bukod ko a kwarta, mayalubog iti pagayata. Wenno, umapal ka kadi, agsipod ka na paraburak, inggibos ni Yiswa. Adarim swa, kapag nagsusupyat, kadagitad adalan, no siya sino kadakwada, tikang runaan, bayat ang magmagnada iti dalanda. Dimteng da di Kapirnaum, ket idi addadan, iti unag ti balay, sinaludsod ni Yiswa kadakwada. Anya, tinagsusupyatan nyo, dadda kayo pailaeng ang magmagna iti dalan? Ngem, nagulimag da, tay ti dalan da, nagsusupyatan da no siya sino kadakwada, ti kang runaan. Amo ni Yiswa, ti pampanunutan da. Nagtugaw ni Yiswa, ket inayaban na dagiti 12 nga apostolis na, sana kinuna kadakwada. Laglagipon nyo da itoy, tagtarigagay, nga iso ti umuna kada kayo, masapul, magpakumbaba, ket iso tagserbi, iti amin. Nangayab ni Yiswa, iti maysang ubing, ket pinatakder na iti sangwanan da. Kalpasan na, sinaklot na, sana kinuna, kadagitad adalan na. Tandaanan nyo, di kayo tumakastruk, iti pagarian ti langit, no di kayo agbalbaliw, ken agbalin, akakasla, kadagitub ubing. Siya sino man, nagpakumbaba, ken agbalin, akakasla, iti daytoy nga ubing. Iso ti kang runaan, iti pagarian ti langit. Ket siya sino man, nga umawat, iti maysa, kadagiti kakastoy, nga ubing, gapu kanyak, siyak ti awaten na. Ket ti umawat kanyak, sanlang asyak, ti awaten na, hindi pa'y ket ti Diyos, anang ibawon kanyak. No da siya sino man amang isibba iti mortal apa nagbasol ti maysa kadagito yung ubing amamati kanyak. Nasaysayat pa'y kumakinkwana ama igalop ti dakkel agilingan iti tengged na
sa malmes iti kaadalman apasit ti taaw. Isusurot kini Yeswa. Kinuna ni Yeswa, inted kanyak ni Amak a Diyos, dagiti amin, abambanag a kinayat na laeng nga inted kanyak. Awan ti makamam mo, anan-anay, iti anak, no dilaeng ti ama. Awan met ti makamam mo, anan-anay, iti ama, no dilaeng ti anak. Ken dagijay, kayat ti anak, apang ipakamuan kinkwana. Umay kayo kanyak, da kayo amin, anabanbanugan, ken madagdag senan, tapaginanaen kayon to. Alaen niyo, ti sangol ko, ket agsursuro kayo kanyak, agsipod, tanaimmaak, ken napakumbaba, ti panagpuspusok, ket makasarak kayon to, iti inana, dagiti kararwayo. Tananam ay, ti sangol ko, ken nalagan, ti awit ko, ngay pabaklay ko, kada kayo. Nangaramat manen ni Yeswa kadagiti pangarig iti panangisursuro na kadagiti tattao. Kinunana, ti pagarian ti langit mayarig akastoy. Adday di maysa nga ari, ang nagpadaya gapo iti panagkasar ti anak na lalaki. Imbaon na dagiti adipon na ang mga yab kadagiti na imbitaran. Ngem, di da kinayat imay. Nangibaon manen, kadagiti sabali ngad adipon, ket kinuna ti ari. Ibagayo kadagiti naawis, anay saganan ti padayak. Napartin dagiti dadakkel, abaka, ken dagiti napalukmeg nga urbon ti baka, ken naisagana aminen ang masapsapol. Ibagayo, tumaydan. No pay kasta ti awis, saan ngayon kaskaso, dagiti naimbitaran. Napan dagiti dadduma ang naimbitaran kadagiti taltalon da. Dagiti sabali, inasikaso da, dagiti negosyo da. Dadduma mo't kadakwada, tinangtiliw kadagiti adipen, sada pinarparigat, ken pinatay. Gapoy tinapalalo apungtot ti ari ti daytoy anaramid. Imbaon na dagiti soldados na ket napanda pinatay. Dagiti nang parparigat ken nang papatay kadagiti adipen na sada pinuuran ti syudad da. Kalpasan na inayaban ti ari dagiti natda kadagiti adipen na ket kinunana kadakwada. Naisaganan ti padaya ngemsan amay kari dagiti nimbitarak. Ngarod, mapan kayo kadagiti kalkalsada ket awisen yo umay makidaya dagiti amin na tattao masabet yo ken makita yo. Napan nga rod dagiti adipon kadagiti kalkalsada. Ket inawis da amin at tattao amasarakan da dakes manuno imbag. Kalpasan na napnumot laeng ti pagbudaan kadagiti mayat a makidaya. Idi sumrek ti ari amang kita kadagiti sangaili. Nakita na sadya iti tao asaan ang nakakawes iti kawes a pakidaya. Sinaludsod ti ari, apay, ngem may kaditoy asaan ang nagkawos iti kawos apakidaya? Kasatno nga rod nga waton da kaditoy? Ngem nagulimot ti lalaki. Kinuna nga rod ti ari kadagiti agsirsirbi kinkwana. Reputen nyo dati nga tao, sa kayo purwak iti kasipngutan, yerwar, sadyay, adda panagsang-sangit, ken panagngaret-nget, dagiti ngipen. Ti pangarig na po Yeswa may papan iti bukol ti mustasa ken iti libadura. Nagsaludsod ni Yeswa kadakwada, anya pa iti pangyarigan tayo iti pagarian ti Dios. Anya manen a pangarig iti pangilawlawag tayo iti daytoy. Mayarig manen iti pagarian ti langit kas iti sumaganad. Ada may sa tao ang mangalay ti bukol ti mustasa
ket imula na daytoy iti talon na. Ti bukol ti mustasa isu ti kababasitan kadagiti amin a bukbukel nupay kasta into no makadakkelen isu tagbalin a kadadakkelan kadagiti amin a mulmula. Agsa nga kadagiti dakkel a mabalin a pagumukan dagiti tumatayab. Adda pay sabali manen a pangarig ngayon sarita ni Yeswa ket kinunana kadakwada. Mayarig met ti pagarian ti langit kas ti sumaganad. Mangala ti maysa babae iti sangkabasit a libadura sana igamay iti 40 litro ti arina. Gapu iti sangkabasit laeng a libadura banglisen na tintiro a masa ti arina. Inusar ni Yeswa dagiti pangarig iti panangibaga na amin dagitoy a bambanag kadagiti tattao. Kasauna ida a mapakuyugan kadagiti pangarig. Inaramat na dagita pangarig kas kay tungpalan tinsurat ti propeta ti Dios. Usarekto dagiti pangarig numakisaoak kadakwada. Ibagakto kadakwada dagiti bambanag adi pay naamuan manipod pannakabangon ti lubong. Inkararag ni Yeswa iti Dios may papan kadagiti adalan na. Ama na santuan, jak dawaten ngik katem ida iti lubong, nudiket ispalem kumayda, manipod iti dakes. Sanda at tagalubong, akasmet kanyak, asa anak at tagalubong. Pagsantum ida iti kinapudno, ti saom iso ti pudno. Kas imbaon nak dito'y lubong, ibaon kumot ida dito'y lubong. Gapu kadakwada, pagsantot ti bagik, tapno mapagsanto damot kuma, iti kinapudno. San lang adagitoy, ti dawdawatak, nudiket dagijay pay mamati, kanyak, gapu iti sauda. Tapno iso da amin, agmay sada kuma, nga awan pagkurkurangan na, akasmut kuma, iti panagmaymay sata. Impakamok kadakwada, tinagan mo. Ket ipakamok to dayta, tapno ti ayat, apanagayat mo kanyak, adda kuma kadakwada, ket siya kadakwada. Imbaga ni Apo Yeswa, dagiti mararamid sakbay iti panagsublina. Idagtugtugaw ni Yeswa iti rabaw ti bantay dagiti ulibo. Dagiti adalan na ay masidagdakin kwa na ngay isuda ket sinaludsod da. Apo, ibagaman kada kami. Anyan to ti pagilasinan iti ay mo, kunit panungpalan to'y lubong. Simmungbat ni Yeswa ket kinunana kadakwada. Alwadan yo, tawan kuma ti mangulbud kada kayo, ngagpampamarang amanursuro iti kinalintag, amayarig kas ulbud a Kristo, ket adunto dagital lilawon da. Makagag kayon tumet kadagiti gubat, kendamdamag may papan kadagiti gubat. Ngem, san kayo kuma ngagbuteng, tamasapol nga mapasamak dagitoy, ngem san pay nga iso, ti panungpalan. Tatumakder to ti nasyon, abumusor iti sabalya nasyon. Ti pagarian, abumusor iti sabalya pagarian. Ket addan to bisbisin, kinakurang ti taroon, angol keng ginggined, iti naduma-duma adisdisso dito'y daga. Amin dagito'y abanbanag, isuda ti pangrugyan, dagiti ladladingit. Addan to pay met maramid adadakkel ken nakatigtigtot a pagilasinan iti langit ken pagsitsidawan. Ngem into no di pay maaramid amin dagitoy, tiliwon da kayunto ken idadanes da kayunto dagiti tattao ti lubong. Gapu kanyak nga puyo, isaklang da kayunto dagiti kabusoryo iti sangwanan dagiti ari ken nagtuturay. Maidarom ken maibalog kayunto. Amin dagitoy maaramid da kada kayo apang paneknek, imaldit yung arod, kariti puspuso yo,
Adi kayo ang panunot ngumuna no kasatno ti susungbat yo kadakwada. Tasyak ikan kayon to ti sirib adi matngelan ken di masalungasing dagiti amin akap kabusoryo. Iyawat da kayon to itirigat uray pay dagiti dadakkelyo kakabsatyo kakabagyanyo ken gagayemyo ket addan to papatayen da kada kayo. Gapoy tinagan ko kas manursuroyo guraen da kayon to dagiti amin anas nasyon iti dayta adunto dagiti maitibkol ken mangitalikod iti pudno pammatida iti Dios ti sangalubungan ken ni Kristo na ket agpipinnadakes to ti maysa ken maysa ken agiginnuran to ti maysa ken maysa. Agsipud tagadunto ti kinadakes kadagiti ngaldaw lumammiis to ti ayat dagiti ado ngem tagtalinaed a natulnog ken matalek iti pudno a Dios agingga iti panungpalan. May salakan to babaen ti panagan-anos yo nagtalinaed a napudno kanyak may spalyon to dagiti kararwayo. Umunapay may kaskasaba tinembag adamag ti pagarian ti Dios ti langit kadagiti nasnasyon sakbay ti panungpalan. May kaskasaban to dayta iti suamin ang mapagnagdan adaga tapno mang paneknek kadagiti suamin na nasnasyon ket iti kasta umayton ti panungpalan toy lubong. Taddan to dakkel arigat nga manipod idi naparsa ti lubong aging gayta awan pay kasta ang napasamak ket awan tumutten ti kasta arigat iti uray kaano. Ngem no dagita ngal aldaw ti rigat sanda kuma ang napababa awan ti uray maysa asibibiyag alasag ti may lasat. Ngem gapu kaday ti pinili ti Dios ti langit mapaababadan to nga rod dagita ngal aldaw. Iti kasta no addan to siya sino man ataw ngagsaunto kada kayo adtuyon ni Kristo wunag ko na adaijay ti Mesias san kayo ang mamatpati kadakwada. Tatumakder danto dagiti sana pudno ang manursuro ti kinalintog kas mayarig nga ulbudda Kristo kas tamet dagiti palso mamadto ket mangipakita danto kadagiti dadakkel a pagilasinan ken datdatlag tapno mangitalikod da no mabalbalin uray pay dagiti pinili ti Dios ti langit. No kunang danto nga rod kada kayo kitain nyo adda ni Kristo dito litang di kay mapan wenno kunada kada kayo adtoy ni Kristo kadagiti kaunggan na silsilid di kay mamatpati kadakwada takas tikimat arumwar iti daya ket makita sumilap aging ganay ti laod kas tantumot ti may kadwa nga yaay toy anak ti tao. Addan tumot nga rod dagiti makita a pagilasinan idi init ken bulan ken kadagiti bikbiktuan ket ditoy daga rigat dagiti tattao ti agdanag gapu iti daranudor ti baybay ken dagiti daldalluyon agkapo ito dagiti tattao gapu iti buteng ken dandanag da kaday iti mapaspasamak nga di bumurong umayto iti amin adaga tagtintayeg to dagiti pan nakabalin dagiti lang langit. Ngem into numang rugida amar aramid dagitoy. Kumita kayo ket itangad yo dagiti ulo yo ta sidegen ti pan nakasubot yo. Paliiwen yo ti kayo ti igos ken dagiti dadduma kay kayo.
Into nagugot da, makita yo, ken amunyo nga sidugen ti kalgaw. Kasta kayo met, into no mapalpaliw yo, dagitoy amar aramid, amunyo nga sidugen ti ay ti pagarian ti Dios. Tuy agdama a langit ken daga, lumabas danto, ngem matungpal to adi bumurong, dagiti saok. Agannad kayo nga rod, amangan ta dagiti puspuso yo, mapnuda iti kinarawot ken tartarigagay, ito ibiyag, agraman panagbarbartek, ket iti kasta, umayto apiktat kada kayo, daytang aldaw. Takas may sa asilo, tiyay na kadagiti amin ngagnaed, iti rabaw ti so amin na daga. Ngem, no may papan iti daytang aldaw ken oras, awan ti makammo. No kanon to, uray pa'y dagiti ang hilis sa dilangit, uray pa'y met to'y anak, no dilaeng ni ama, a Diyos ti langit. Takas kadagiti al-aldaw ni Nui, kas tanto ti ay to'y anak ti tao. Takas kadagiti ngal aldaw, sakbay ti layos ti sangalubungan, nga dagiti tattao idi, addada amang mangan, umininom mga asawa ken makias asawa agingga iti aldaw ni seseret ni Nui ken ti pamilyana idi daong ket saan anawatan dagiti tattao ti lubong agingga iti yaay ti layos anang lemes kadakwada amin kas tanto met ti may kadwa nga yaay toy anak ti tao. May padis tumot iti kas tinaaramid kadagidal aldaw ni Lot, di Sodoma, nang nangan, naging inumda, naggatgatang da, ken naglaklako da, nagmulmula da, ken nagbalbalay da. Ngem, iti day di aldaw ngay papanay ni Lot, ken ti pamilyana, di Sodoma. Pagamuan laengen ta nagtudo iti apoy ken nasupri, manipud langit, anang alun kadakwada amin. Kas tanto ti mapasamak, into na aldaw amay parangarang to'y anak ti tao. Iti daytang aldaw, ti adday ti tuktok ti balay na. Santo kumabumaba amangala kaday ti sanikwana. Ket ti adday ti away, dintumot kumagsubli iti balay na. Laglagi punyo, day di asawa ni Lot, akayat na idi tagsubli kuma. Ng pagamuan ta nagbalin at iddek ti asin. Tasya sino man ngagpanggep ang mangisalakan to iti biyag na, dito'y alubong, mapukaw nanto dayta. Ngem siya sino man ang makapukaw, ti biyag na dito'y alubong, gapukan niya, mataginayon to, ti karawana. Iti kasta, addan tudwa ata lalaki, iti talon. Maalan to ti maysa, ket mabatin to ti sabali. Addan tudwa ababae, naggilgiling iti paggilingan. Maalan to ti maysa, ket mabatin to ti sabali. Agsalukag kayo nga rod, ken agkarkararag kayo akan kanayon, tapno malisyan nyo amin, dagiti mararamid. O may to, ket makapagtakder kayon to, iti sangwanan, to'y anak ti tao. May giddaton to, iti kalpasan ti rigat, kadagitangal aldaw, agsipnget to ti init, dintumot aglawag ti bulan, ket dagiti bitbitpon, umalis danto manipod lugar da sa gilangit, ket dagiti pannakabalin, dagiti langlangit, agkintayeg danto. Iti kasta, agparang to ti pagilasinan, to'y anak ti tao, iti langit, ket agdung auto dagiti amin at tribo ti daga, ket makita danto, to'y anak ti tao nga umay, iti rabaw dagiti ulop ti langit, nga daan panakabalin, ken dakkel a gloryana. Intun umay to, to'y anak ti tao, agraman ti dayag na, ken may kuyog to kinkwana dagiti amin ngang hilis ti langit. Isunto dayta ti panawon, apanagtugaw na, iti nagloryaan at trono na, akas ari. Ket ibaon nanto dagiti ang hilis na, abuyugen tinapigsa nga uni ti trumpeta, ket urnongen danto, dagiti pinili na, kadagiti upat nga angin,
manipud may nga ungto ti langit, agingga iti ungto abangir. Iti sangwanan na, maurunong tungarod dagiti so amin anas nasyon. Ket paglalasinan nanto, iti maysa ken maysa dagiti tattao, akas iti pastor, ngailasin na dagiti karniro, manipud ka dagiti kalding. Ket isaad nanto, dagiti natulnog iti Dios, iti makannawan na. Ket dagiti nasukir ken nadangkes, iti makatigid na. Iti dayta panawon, kuna ento ti ari, kadagiti adda, iti makanawan na. Umay kayo, bindito ni Amak, tawidin niyo ti pagarian ti Dios, anay sagana kada kayo, manipod pan nakabangon ti lubong. Ngem kuna nanto kadagiti adda, iti makatigid na. Umadayo kayo kanyak na ilunod. May sibba kayo, itagnanayon nga apoy, anay sagana iti diablo, kendag iti anghilis na. Dagitoy, nasukir ken managdakdakes, mapandanto, itagnanayon apan nakadadael. Ngem, dagiti nalinteg, iti biyag, ngagnanayon. Siya sino nga rod, kinanad ken masirib nga adipen, ngayon saad ni apuna, ang mga iwan, iti nga kabalayan na, tapno ikan na ida, iti umdas at araon, iti maiparbeng at chimpo, nagasat, dayta nga adipen. Ang masangpetan to niya puna, ngagar aramid asi mamatalet. Pudno, kunak kada kayo. Iso, ikabil to, niya puna, nga agaywan kadagiti amin, ngagameng na. Ngem no ti adipen nagbalinto nga dakes, ket kunan nanto iti puso na. Mabayag pay ngagsubli ni Apok, ket rugyan nanto, akabil-kabilen dagiti pada nga adipen, ken mangan asi bubuslon, ken makiin-inom kadagiti martek. Pagamuan, umayto ti Apo, dayjay nga adipen, iti aldaw, adi niya pagpagarop, ket sapriten to niya puna, iti kasta. Mairanod to iti kinadaksang gasat, dagiti managing sisingpet, sadyay, agsangit, ken agngaret-nget danto. Intundumteng daytang aldaw, ti pagarian ti langit, mayarig tu akastoy. At daydi, sa nga pulo babbalasang, anangala kadagiti pagsilawan da, tapno mapanda sa baton tinubyo. 5 kadakwada dagiti maag, ken 5 dagiti masirib. Intugot dagitoy amaag ti pagsilawan da, nga awan ti reserbada alana. Ket dagiti mamasirib, isuda tinangitugot iti reserba alana. Malaksid laeng tilana ngadda iti pagsilawan da. Gaputa naladaw ti sasangpet tinubyo, nagtuglep dagiti 10 babbalasang ket nakaturog da. Iti kaadalman ti rabii, pagamuan tada nagpukaw. Umayon tinubyo, mapan kayo na sumabat kinkwana. Bimaringkwas dagiti 10 babbalasang, ket insagana da dagiti pagsilawan da. Kinuna dagiti 5 amaag, kadagiti 5 amamasirib. Mangibingay kayo man iti lanayo kada kabi, tamad eddepen dagiti apoy iti pagsilawan mi. Ngem, insungbat dagiti mamasirib a babbalasang. Saan?
Amangan tawan ti umanay alana para kada tayo amin. Mapan kayo na gumatangan, iti para kada kayo. Napan nga rod gimatang, dagiti maag, ababalasang, kilana. Ngimbayat iti kaawanda, apag husto mo't asumangpet tinubyo. Kimuyog kinkwana, dagiti lima ang nakasagana, ang mamasirib nga babalasang, asimrek iti pagbudaan. Ket idin, nerikep, ken nesiraan ng tiridaw. Iti sana nabayag, simangpet dagiti lima ang maag, ket nagtugtugda. Apo, pastrakan da kami man? Ngem, insungbat tinubyo kadakwada. San kayo, ngam mo? Kamaudyanan na, kinuna ni Yiswa kadagitad adalan na. Kasapulan, ngagsalukag kayo nga rod, tadiyo ammo, no kaanuntungal daw kun oras, ti panagsubli niya puyo. Ti pangarig ni Apo Yiswa may papan iti kwarta balitok. Kinunana kadagitad adalan na. May sa natanok a tao iti panakayanak na tinagdalyasat iti adayo adaga tapno sadyay gunuden na tinaaryan a panakabalin. Kalpasan na agsublinto. Sakbay a pumanaw inayaban na dagiti 52 ngad adipon na. Ket nangyawat iti tunggal may sa kadakwada iti kwarta a balitok. Imbilin na kadakwada. Pagsapulyo da ito'y, bayat iti kawan ko. Ngam da ito'y atao, gurguraan dagiti kailyan na. Gapuna, anang ibaunda kadagiti tattao, amang paliiw kinkwana, ngagkuna. San mi nga kayat, gagari da ito'y atao kada kami. Iti kamaudyanan na, dinagsubli kalpasan iti pananggunod na tinarya na panakabalin. Dagos a pinaayaban na dagiti adadipen nganikkan na iti kwarta balitok tapno ammun na numano tinasapulan ti tunggal may sa kadakwada. Dimmatag ti umuna nga adipen ket kinunana. Apo, nakaganan siya ak iti 10 nga bagi ti balitok iti daydintud mo kanyak. Insungbat ti Apo, naimbag dayta ngay naramid mo. Nasayaat ka nga dipon. Gaputa mapagtalkan ka kadagiti babasit a banag. Pagturayen ka nga rud iti 10 syudad. Dimmatagmet ti may kadwa nga adipon ket kinunana. Apo, nakaganan siya iti 5 a balitok iti daydintud mo kanyak. Insungbat ti Apo, nasayaat ka nga dipon. Pagturayan kanto iti 5 syudad. Di matagmet ti sabali pay nga adipon ket kinunana. Apo, adtoy ready kwartam. Binungon ko iti panyo ket indulin ko. Nagbutoy nga kin ka. Tambok anaut ka. Alaem tisan mo ako ka. Kanapitem tisan mo may mula. Nakaunget ti Apo ket kinunana. Dakes ka nga adipon. Dusaan ka. Gaputisan mo, apa nagtulog kanya. Ang bumbot lagayam mo na ungetak, ket alatisan ko nga kukwa, ken anyak tisan kong imula. Apay nga rod, tasan mo, ng deposito ti bangko, ti kwarta, nganyawat ko kinka. Tapnoy ti dayta, apa nagsublik, isublimmet kuma, kanyak, agraman interes na. Gapuna, kinuna ti Apo kadagitag taktakder sa jay. Alain nyo, ti kwarta, nga dakin kwa na.
Ket itigyo iti daydi adipen nga daan iti 10 kwarta. Ngem kinunada iti apo. Apo, adamot lang arud 10 nga kwartanan. Insungbat ti apo, ibagak kada kayo. Ti addaan, may kanto pa iti ado. Ngem ti awanan, uray ti sangkabasit nga dakinkwana, may katupay. No may papan kadagiti kabusor ko, adi na nga ayat kanyak nga agbalin nga arida, iigyo ida ditoy. Ket papatayon yu ida, iti sangwanak. Sa bali man ang pangarig ni Apo Yiswa, may papan kadagiti talungad adipen, timbagana kadagiti adadalan na. Iti dayta tiyempo, mayarig ti pagarian ti langit akastoy. Aday di may sa tao, amapan agbiyahi, iti adayo lugar. Inayaban na dagiti talungad adipen na, ket intalek na kinkwana ti sanikwana. Ti maysa inikkan na ti 5 talinto. Inikkan na ti may kadwa iti 2 talinto. Ket ti may 3 inikkan na ti maysa talinto. Kas may tutop iti kabailan ti tunggal maysa. Kalpasan na iso nagtarusen iti biyahi. Ti adipon nga mawat iti 5 talinto. Pinagnegosyo na adagos ti inawat na 5 nga talinto. Kastamot lang ti inaramid ti may kadwa. Iti dayjay 2 talinto ana itud kinkwana. Ngarod, dagitoy adwa nakaganansyada. Ngem daydi adipon nga mawat iti maysa talinto, napannain kali ti kwarta nga inyawat ni apuna. Kalpasan tinabayag nga tiyempo, simmangpet ti apo dagiti adipon. Ket nakikwinninta kadakwada. Napankinkwana daydi nakaitudan iti 5 talinto. Ket inyawat na ti 10 talinto. Kinunana, Apo, inikkanak idi iti 5 talinto. Ngem adtoy pay tinaganansyak 5 talinto. Kinuna ni Apo kinkwana, apresyarek tinaimbag nga ramid mo, nasayaat ken mapagtalkan nga adipen. Gapu ta mapagtalkan ka iti basit abanag, pagaywanen kanto iti ado, umay ka nga rod, makipagragrag sa kanyak. Napanmod day di adipen, ang nakaitudan iti 2 talinto, ket kinunana, Apo, inikkanak idi iti 2 nga talinto, ket adtoy pa iti 2 nga talinto, ang naganansyak. Insungbat ti Apo, apresyarek tinaimbag nga ramid mo, nasayaat ken mapagtalkan nga dipen. Gapu ta mapagtalkan kay ti basit abanag, pagaywaden kanto iti ado. Sumrek ka, ta makipagragrag sa kakanyak. Kalpasan na, napanmud day di adipen, ang nakaitudan, ti maysa talinto. Kinunana, Apo, amok anestrikto ka, agburas ka ti san mo minulaan, agani kay ti san mo rinapan, nagbuto nga, iso nga inkalik tintud bukanya ka kwarta, adtoy, isublikon kin ka ti kwartam. Kinuna, ti Apo na, kinkwana, nagdakes kan nga adipen, sadot ken sana mapagbiaran, ammum lang aruden nga agburasak itijak minulaan, ken aganiak itijak rinapan. Apay tadi ka indi posito ti bangko ti kwartang inted ko kinka, tapno itata sumangpet akon, isublim kanyak, agraman tintiris na. Kinuna, ni Apo na kadagiti katulungan na. Alain yu ti kwartang agdakin kwa na, ket iyawat yu iti adipen, ngagdaan iti 10 talinto. Tad ado ti maited iti addaan, ken agsubsubraan tupay. Ngem ti awanan, uray pay ti basit nga dakin kwa na, may katupay. Ket day ti awan mamay nang adipen, ipurwak yu iti kasibngetan. Sadyay agsangit, ken agngaret ngetto. Inyo nay unay na Apo Yiswa ti kinimportanti ti panagbalaygi amang parmet kada iti kabusor iti panangtawid ti biag ngawan inggana ken ti kinamatalek iti Dios tapno magunod ti naglorya na gungguna. Kinunana,
ti adda kada kayo, anay langitan asirib ken pannakaawat. Salimut-mutan yu dayta anaimbag, aging gana nagsubliak. Daydi agbalaygi ken mangsalimut-mut kadagiti aramid ko, aging gay ti panungpalan. Ikdektukin kwa na ti baggak ken panagturay kadagiti pagpagarian, ket iturayan nanto, ida iti maysa sa rukod alandok, marumek-rumek danto akas lakaramba tagdamdamili. Akas met kanyak, inawat kumet ti panagturay, manipod kini amak. Daydi agbalaygi nga garamid iti pagayatan ti Dios aging ganay ti panungpalan. Kasto ito abakawusan iti kinalinteg, ket iti uray kaano, diak to punasen tinagan na iti libro ti biag, no di ket ipodoyak-yak kunto tinagan na iti sangwanan ni amak, ken dagiti anghilis na. Daydi agbalaygi, ipay kunto kinkwana ang makikatugaw kanyak iti trunok, akas met kanyak ang nagbalaygiak, ket nakikatugawak ken amak iti truno na. Daydi agbalaygi, iti panagmatalek na kanyak, aramidek tungag nanayon a residente, iti balay ni amak, kas mayarig iti maysa nga adigi, iti templo ti Diyos ko, asaan to ang maparwareng sadyay, ngay surat ko kinkwana, tinagan ti Diyos ko, ken tinagan ti syudad ti Diyos ko, ti baro a Jerusalem, iso bumababa, manipod langit, ngaggapoy ti Diyos ko, ngay surat kun tumot kinkwana, ti baro, anagan ko. Natay ni Apo Yiswa, kalpasan ti tallo ket kagudlo nga tawen, apan nagmisyonaryo na dito'y daga. Idi tawen 30, kipi, babaen iti pamarparigat, dagiti papangulon a papadi, mamaestro iti dinteg, ken dagiti agtuturay a Hudyo, adi mamati kinkwana, ken ti panangilansada kinkwana, iti kayo, iti bantay kalbaryo. Agpapanpay, pinagungar ti Dios ang manakabalin amin, iti may katlong aldaw, akaddanay ti tanem na, gapu iti kinamatadag na iti Diyos nga mana, ken iti panggep, gadan tumot, iti panagungar dagiti nalinteg, ken dagiti nakillo, iti panawon, ng isusublina. Isu imuli sa dilangit kalpasan ti panagungar na, nganikkan ti Diyos ti langit, ti pirmaminti, ni mortalidad, get addaitan, ngagtugtugaw, ti makannawan at ti kangatwan, a Diyos, iti truno na, sa dilangit. Apa iturayan kinkwana, dagitang hilis. Manipod ita ken iti masangwanan, isu agur-uray agingga apagbanagen tinailangitan nga ama, nga dagiti kabusor na ket agbalinda apagbatayan dagiti saksaka na. Tagapo iti panangidaton na tinatawan abagina iti naminpinsan. Inaramid na ngawan pagkurkurangan na dagiti mapagsanto ngagpaay itagnanayon. Isu umay tumanen tapno itud na ti mayanatop agungguna, iti tunggal maysa, kas mayan nurot, kadagiti aramid na. Urasen tapno denggen, patyen, ken salimut-mutan ti tunggal maysa, dagito'y makapabiyag, asursuro na, tapno iti kasta, di bumurong, pagun udan tunggal maysa, ti gloria, dayaw ken biyag, ngawan ingana, iti sidong na.
Kinuna na apostol na Juan iti isla ti Patmos iti parparmatana may papan iti baro alangit ken ti baro adaga nga umay iti mapasungad. Nakitak ti maysa baro alangit ken maysa baro adaga. Taawanen daydim muna alang langit ken daydim muna adaga. Nakitak ti nasantuan a baro a syudad ti Jerusalem. Abo mababa manipud langit a naggapoy ti Dios ti langit. Akasla na isagana a maysa a nubya a maipay iti nubyo na. Ket nangagko ti dakkel a timek a naggapo iti nailangitan at trono akon kunana. Adtoyon ti tabernakulo ti Dios ti langit. Adda kadagiti tattao ket iso makipagtaengto kadakwada ket iso danto dagiti tattao na ket ti Dios ti langit met laeng ti Dios da. Ti Dios ti langit punasen nanto ti amin alulwa kadagiti matada iti kasta pulos ngawanton di patay uno sasaybek sangsangit uno rigrigat tanapalabas dan dagiti muna abambanag. Daydi si tutugaw iti trono kinunana. Adtoy pagbalineg abaro dagiti suami na bambanag. Kinunana met isurat mo dagito yasasao tapapat yun ken napudnuda. Kinunana pa'y kanyak nalpasdan siyak ti umuna ken ti kamodyanan ti pangurugyan ken ti pagpatinggan. Daydi mawaw siyak pa'y numekto nga awan baybayad na iti bug ti danum ti biag. Daydi agbalay ginto di bumurong at awiden nanto dagito ingrandi abanbanag ket siyak to ti Diyos na ket isunto ti anak ko. No may papan kadagiti natakrot dagiti saan ang mamati kanya dagiti nasabrak dagiti nakapapatay dagiti man nakikamalala dagiti man naganito dagiti agrokbab kadagiti di Diyosen ken dagiti suamin nga gululbod. Addan to di danaw ti gumilgil ayam nga apoy ken nasupri ti bingay da. Isu daytoy ti patay a may kadwa. Hallelujah! Idaydayaw yo ni Yahoo. Amen. O Lord my God, when I am lost and wander, consider all the worlds thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder that are throughout the universe displayed.